Hati ebi ebi turikukora nitwenda obuyambi. Aha izooba ry'Orwakabiri esaabiiti ehweire, omu makuru gaitu agacencwire nibwo twakworeka emboozi y'abatuura b'ebyaro bya Rwamuhuuku hamwe na Minekye omu gomborora ya Sango omu disiturikiti ya Kiruhura barikwetomboita ahabw'enyamaishwa kuruga omu irindiro rya Lake Mburo National Park ezibanyangariize. N'ekishaayi eki mbaire nyine, embogo zigiire zaakiteera. Aba paaka ku baagiire kutubeihabeiha, baatuheereza ebintu ngu nitubiteera, enyamaishwa zigyenda. Nooteera eki ekintu embogo eizire eizire kukwita. Ahabw'okuba mbwenu zo hati tizirikurya byokurya kureka naitwe zirikurya. Nangwa obwe basiba epaaka kusiba nangwa n'okunyegyera bakuhika kuri omu nshozi ahabw'okuba enyamaishwa zatumariraho. Bwanyima y'emboozi yaitu, abakuru kuruga omu kitongore ekirikureeberera enyamaishwa ekya Uganda Wildlife Authority bahikire omu mwanya ogu okureeba ebyabaireho hamwe n'okuhuumuriza abatuura. Chief Warden yaabagambira n'abandi boona baagamba tukareeba ebyabaire aha twabireeba omu mahurire. Twareeba ngu ahi kyaza kuhikira omu mahurire enshonga egi n'enshonga nkuru munonga kandi titushemereire kushutama tukareka ebintu bikagyenda nka butoosha. Abamawulire nga babakutte owamawulire nankubira nangamba okimanyi okimanyi nga abantu sibasanyufu nemugamba haa lwaki sibasanyufu nambuulira ekizibu ekiri wano nangamba era ngenda byanika ngenda biteka ku TV mbyanike namuddamu bulungi ndowoza ne ka video mukalina namwe mwawulira namugamba yii abatuuze baba bagala okukolaki okuwulirwa Mukore eki, Byanike, kubanga ekyo ki freedom yaabwe. Balina okuwulirwa. Balina okwekalakaasa ne bawulirwa. Bwe bawulirwa, then enteekateeka n'ekolebwa netubayamba. Abatuura bahaireyo okushaasha kwabo kandi bashabire abakuru kutaho oburyo bwa mangu mangu okurinda amagara gaabo hamwe n'ebintu byabo. Ezi enyamaishwa ezi turikurinda omu paaka n'enyamaishwa z'abanya-Uganda naitwe turimu. Nimunyetegyereza? Kwonka nitwenda ngu na twazirinda n'abantu baitu bagire obusingye. Nambwenu waahika hariya omu rutookye nooreeba ngu abantu eki baabaire nibagamba gabaire gari amazima. Ka hariho enyamaishwa ezi mutaratairemu nk'enturegye, nk'engiri n'ezindi nyamaishwa ezitarikurihirirwa kandi nizishiisha ebintu byaitu, ezo nituza kwitwaza tuta kandi niishiisha munonga. Arikugarukamu abatuura aba, mukuru w'eirindiro ry'enyamaishwa erya Lake Mburo National Park Omusya Fredrick Wanyama abashabire okukwatanisa hamwe n'enkoragana nungi. Ekyamangumangu kyetwakora kureeta machine ekore wano naye era tugenda kukorayo ekirala kubanga kino kiyinza obutakora wano waliwo wakyaliyo ensozi n'ebifo bingi tugenda kureeta n'ekintu ekirala ekyamasanyarazi twagala n'amasanyarazi nago gabeho mugamba kukoma tugenda kukomawo amasanyarazi. Kandi abakulembeze bamanye omugaso gwa paaka. Nti abantu bamanye nti paaka si ya ua, paaka yaki? Paaka yaffe. Ekyo kinsanyusiza nnyo. Mwekubireko omu ngaro. Ebintu nk'orugo rw'amashanyarazi hamwe n'ebindi ebirikukingira enyamaishwa kutaahirira abatuura nikyo barikuza kutandikiraho. Ahi turugiire omu mwanya ogu tutsigire grader yaatandikire kutimba oruhazo okukingira enyamaishwa kugaruka kutaahirira abantu. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza.